Mae'r darlleniad yn dod o Ioan 2. Roedd yn amser gwyl y Pasg un o wyliau'r Iddewon, a dyma Iesu mynd i Jerusalem. Yng nghwrt y deml gwelodd bobl yn gwerthu ychen, defaid a cholomenod, ac eraill yn eistedd wrth ffyrddau yn cyfnewid arian. Felly gwnaeth chwip o'r effynnau a'i gyrru nhw gyd allan o'r deml gyda'r defaid a'r ychen. Chwalodd holl arian y rhai oedd yn cyfnewid arian a throi y byrddau drosodd. Yna, meddai wrth y rhai oedd yn gwerthu colomenod, ewch ar rhain allan o yma, stopiwch droi tu fy nhad i yn farchnad. Yna cofiodd ei ddisgyblion fod yr ysgrifau sanctaidd yn dweud bydd fy sul dros dy dŷ di yn fy meddiannu. Ond dyma'r arweinwyr Iddewig yn ei herio. Pa arwydd gwirthiol wneud i brofi i ni fod gen ti hawl i wneud hyn i gyd? Atebodd Iesu nhw. Dinistriwch y deml hon a gwna i ei hadeiladu hi eto o fewn 3 diwrnod. Atebodd yr arweinwyr Iddewig. Mae'r deml wedi bod yn cael ei adeiladu ers 46 mlynedd. Wyt ti'n mynd i adeiladu mewn 3 diwrnod? Ond y deml oedd Iesu'n sôn amdani oedd ei gorff. Ar ôl iddo ddod yn ôl yn fyw, cofiodd ei ddisgyblion ei fod wedi dweud hyn, a dyma nhw'n credu'r ysgrifau sanctaidd a beth wedodd Iesu. Wel, heddiw rydyn ni'n ffeindio ein hunain yn Jerusalem gyda Iesu a'i ddilynwyr amser y Pasg Iddewig, y Passover. Bydda Iddewon o ar draws y byd dwyreiniol wedi mynd ar ber yr undod yma. Dychmygwch rhywbeth fatha'r Hajj yn Mecca. A canolbwynt y cyfan byddai'r deml lle oedd presenoldeb Duw yn trigo. Nawr bydde tensiynau wedi bod yn uchel oherwydd gwyl oedd hwn yn dathlu Duw yn golli nhw'n rhydd yn ystod yr Exodus, a nawr mae bobl yn ffeindio hunain unwaith eto o dan bŵer tramor, pŵer Rhufain. Felly, i ganol yr holl tensiwn, mae Iesu'n dod i'r pictiwr, reit i'r canol i'r deml, ac yn llythrenol troi pethau ben i weired. Mae'r 4 efengyl yn gytuno na hwn ydy'r sbarc sy'n arwain at ei arestio ac yn ei groesoelio, felly beth sy'n mynd ymlaen. Dyma 2 beth yn ei feddwl amdan. Yn gyntaf, os dyn ni'n darllen efengyl Mathew am hwn, mae'n dyfynnu yn union, mae geiriau Iesu'n dyfynnu'n union y proffwyd Jeremia. Be mae Duw yn dweud wrth ei bobl trwyddo fo, ydy'r deml yma fy'n hemel i wedi troi guddfan i ladron? Gwylwch eich hunain, dwi wedi gweld beth rydych chi'n wneud, meddai'r arglwydd. Ac yr un peth yn y cyfrif yma. Mae Iesu yn troi pethau ben i weired, ond mae awgrym bod beth sy'n digwydd yna dim ond yn symptom o afiechyd llawer mwy difrifol. Yn ail, roedd yr Iddewon yn mynnu arwydd o'i hawl i wneud hyn, a mae Iesu'n dweud, dinistriwch y deml hon ac mewn tridiau fe'i codaf hi. Do'n nhw ddim yn deall ar y pryd, ond mae'n dod yn allweddol i'r disgyblion wneud synwyr o'i farwolaeth a'i atgofodiad, fel yn adnod 22. Felly, wedi iddo gael ei gyfodi oddi wrth y meirw, cofiodd ei ddisgyblion iddo ddweud hyn, a chredasant yr ysgrythur a'r gair yr oedd Iesu wedi lefaru. Fel y deallant yn ddiweddarach, roedd Iesu yn gwared y deml o'r anifeiliaid oedd yn cael ei gwerthu i gael ei offrymu, oherwydd fyddai oen a berthol go iawn. Yn yr atgyfodiad, dyn ni'n gwneud synwyr o eiriau Iesu y bydda'r deml yn cael ei ddinistrio a'i ailadeiladu mewn 3 diwrnod, oherwydd trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad dyn ni'n gwybod na Iesu di'r deml mae'n sôn amdano, y man lle mae ysbryd Duw yn trigo mewn gwirionedd. A phan mae'n ymddangos i'w ddisgyblion wedi atgyfodiad, mae'n anadlu arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Fel mae'r tad wedi fy anfon ni, dwi'n eich anfon chi. Yng Nghrist, mae'r eglwys yn cael ei alw yn fan lle mae Duw yn trigo trwy ei ysbryd. Ninnau y gyd offeriadon, sydd i fod yn gyfryngau gariad i'r byd, fel dywed Effesiau 2. Geiriau Paul yn 1 Corinthiaid. Chi gyda'ch gilydd ydi teml Dduw, a mae ysbryd Duw yn aros yn y deml yma. A dyma'r newyddion da, mae Iesu'n yn gwneud ni yn sanctaidd yn drigfan i ysbryd Duw. Gadewch chi hyn fod yn obaith a her i ni. Gweddiwm. Arglwydd Iesu, dyn ni'n diolch na ti ydy'r offrwm sydd yn gwneud ni yn sanctaidd. A nawr rydyn ni'n cael bod yn drigfanau'r ysbryd glân yn dangos dy obaith a dy oleuni di. Plis eneinia ni i wneud y gwaith hyn. Amen.